Волонтер диэн сааһыттан тутулуга суох хаһан баҕарар сүрэҕин баҕатынан көмөлөһөр, туох баҕарар эйгээх кини биир бастакыннан көмөҕө кэлэр киһи буолар. Оттон үтүө санааланыы итин общественнай олоххо көхтөөхтүк кыттыы бу биһиги олохпутугар тугу биэрэрий? Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка үрүҥ көмүс волонтердар диэн хамсааһын республика бары үрүҥ көмүс волонтердарын түмтэ. Бу маннык тэрээһиннэр биллэн турар хас биирдии киһи олоххо көхтөөх буолуутугар, дьиэҕэ чуҥкуйан олорон хаалбатыгар итиэннэ көмө-тирэх буолуутугар эмиэ биир улахан суолталаах буолар. Оттон аҕам саастаах дьон биллэн турар бу социальнай харалта, ыччат, ийэлэр-аҕалар уонна бэтэрээннэр түмсүүлэрин кытта ыкса ситимнээхтик бэйэлэрин нэһилиэктэрэ сайдарын туһугар кылааттарын киллэрэн үлэлии-хамныы сылдьар дьон бу билигин хаартыскаҕа көрөрбүт курдук кинилэр түмсэ түһэн кэпсэтэн, санаа атастаһан, ону ааһан өссө көмөлөһөн, билигин бу анал байыаннай дьайыы буола турар кэмигэр кинилэр эмиэ түмсэ түһэн элбэҕи оҥороллоро бу күн-түүн биһиэхэ иһиллэрэ элбээн иһэр. Бүгүн биһиги көмүр көмүс волонтердар диэн тиэмэни эһигини кытта кэпсэтиэхпит. Күндү доҕоттор, оттон дьиэҕэ олорон хаалыы эмиэ охсуулаах буолуон сөп. Биир бастакынан доруобуйаҕа, онон олоххо барытыгар көхтөөхтүк кыттарбыт. Общественный олох биһиги сайдыыбытыгар тугу биэрэрий итиэннэ социально-экономическай өттүнэн сайдыыга биһиги кылааппыт хайдах буоларый? Ону таһынан үрүҥ көмүс волонтердарга кыттыһыы бу эмиэ хайдаҕай? Бу туһунан кэпсэтиэхпит. Түрдэн 2 9 студияҕа эрийэн кэлээриҥ. Итиэннэ бассааппыт нүөмэрэ уларый батаҕыс 914 279 сүрбэккэ 62. Бу нүөмэргэ илдьит быһыытынан ыйытыылаах, этиилээх, наалаах буоллаххытына үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Уонна дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар республика бары муннугуттан далбар хотуттар кэллилэр. Көрсүөҕүҥ. Баһалыста студия кириэбит, кэлбит ыалдьыттарбытын ыҥырабыт киирэн хаалла. Төкэһэнэн, баһалыста киирэн оннуларбытыгар олоруохха, уонна атах тэпсэн олорон, оллоонноон олороммут бүгүҥҥү биэриибитин кэпсэтэбит. Саха сиригэр үрүҥ көмүс волонтердар диэн бүгүҥҥү тиэмэбит ааттаах. Онон бу тула эһиги ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына кыттыһарын диэн үстүгүл ыҥырабыт. Түрдэн 2 8 97 уонна 8 914 279 сүрбэккэ 62. Эн, күндү көрөөччүм, общественный олоххо төһө көхтөөхтүк кыттаҕыный? Ол кыттарыҥ эйиэхэ тугу биэрэрий? Уонна общественный олох уопсайынан биһиги республика социальнай сайдыытыгар туох суолталааҕый? Онно эмиэ этиилээх буллаххытына ханаҕын үллэстэр. Тэ бирди-бирди кэлбит ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Евдокия Петровна Катакова, Чурапчы улууһун Муҥудай нэһилиэгин Күбэйэ түмсүү халайааччыта, республикатааҕы Үтүө санаа кустуга Кыһыл көмүс холбука курдук бырайыактар халайааччылара үтүө кэһэнэ. Елизавета Юрьевна Большакова, Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин Эркээни түмсүү салайааччыта, республикатааҕы экология тиэргэнтэн саҕаланар диэн бырайыак халайааччыта. Анна Валерьевна Филиппова, Дьокуускайдааҕы волонтердар куораттары түмсүү чилиэнэ, республикатааҕы сүбэлээһин уонна оҕолор диэн бырайыак халайааччыта буолар. Эти бырайыактарын эмиэ бэйэлэрэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Валентина Васильевна Егорова, Ньурба улууһун Маар нэһилиэгин Алгыс түмсүү салайааччыта. Түкэһин. Дарья Ивановна Катакинова, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгин Түһүлгэ түмсүү салайааччытын солбуйааччыта. Түкэһин. Валентина Васильевна Васильева, Саха сиринээҕи Дууһабытынан эдэрбит диэн киин салайааччыта, республикатааҕы сомоҕолоһуу, өйдөбүл бырайыактар салайааччылара. Түкэһинэн. Уонна анаан-минээн Хабаровскайтан айаннаан кэлбит. Бары Алена диэн аатынан элбэх бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кини дьиэ кэргэттэр билэр буолуохтаахтар. Бу Хабаровскайтан волонтер Елена Васильевна Лебедкина. Чэ, биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит ити эппиппит курдук үрүҥ көмүс волонтердар диэн общественнай хамсааһыҥҥа кыттыы бу олоххо суолтата тугун кэпсэтэбит диэн булла. Эһиэхэ хас биирдиигитигэр общественнай бу общественнай олоххо кыттыы наадалаах дьыала дуо диэн тэн саҕалыахха. Общественнай түмсүүгэ кыттыы диэн наадалаах, олус наадалаах дьыала. Туохха наадыный? Туох бэйэм бастаан утары бэйэм дууһабар мин бэйэм холобур дууһабынан ылынаммын бу дьоммор көмөлөһө санаалаах үлэлэһиттаҕым дии. Уонна мин бэйэм бэйэлээн түмсүүлээхпин. Ол түмсүүбэр буоллаҕына бэйэм курдук саастаах 78, 68 саастаахтар мустаммыт эмиэ бары түмсэммит үлэлиибит. Бу дьоннор бу бары эмиэ эбэлэр, эһэлэр, эбэлэр уонна ийэлэр буоллахтара. Ол иһин бу биһи олохпут сайдарыгар, биһи бу буола турар туора билиҥҥи быһыыга-майгыга көмө буола буолуох баҕараммыт дууһабытын ыалдьаммыт үлэлии хамсыы сылдьабыт. Волонтердар күһэллии күһэллэ үлэлии дьон баргытта. Бары үтүө санааннан халайтаран үлэлии сатыыбыт. Биһиги маны барытын өйөөн, өйдөөн, халайан бу 15 сыл ылбыт юбилейа буолан ааста. Манна халайааччы Валентина Васильевна Васильева. Онон былаана бу биһиги үлэбитигэр дьоҥҥо үтүөнү баҕаран турааран дьиэҕэ олорон хаалбакка, Киһи дьиэҕэ уһуннук киэҥник олордоҕуна, били түөһэйиэн да сөп, доруобуйатыгар да оҕустарыан сөп. Ол кэриэтин дьиэҕэ олорбокко эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө дьыаланы оҥороро туохтааҕар да күндү. Серебряный волонтер буоларбытынан киэн туттабыт. Үрүҥ көмүс волонтер диэн кимий? Тэрээһин Кини кими? Хайдах киһи буолуохтааҕый? Үрүҥ көмүс волонтер диэн оттон бу биһиги пенсияҕа тахсыбыт саастаах дьоннор буолуохпут биэһинтэн үөһэттэн үөһэ маҕан баттахтаах диэн үрүҥ баттахтаах волонтердар буолабыт. Биһи бэйэбит Улат аҕам саастаах дьон. Аҕам саастаах, аха. Бэйэбит баҕабытынан, ис сүрэхпититтэн оттон үлэлиир буоллахпыт. Отунан аан бастаан кэлэргэр толкуйдаабытыҥ да бу холобура барар оннук хамсааҥҥа кыттарым наада дуу, суох дуу, туох туһан аҕалыахпыный диэн. Мин бастаан буллаҕына общественнай үлэ диэни холобура бэйэм семьябынан билэбин. Мин ийэм холобура үйэтин тухары общественнай үлэнэн сүрдээх күүскэ дьарыктанар этэ. Мин кинини көрөрдөхпүттэн көрөр этим. Кини дьоҥҥо-сэргэҕэ хайдах үлэлээн чиэһинэйдик, дьон олоҕо тупсарыгар диэн үлэлиирин көрөрдөхпүттэн көрөр буоламмын, оттон онно чугаспын диэххэ наада. Мин буола проегым «Наставничество и дети» диэн ааттаах. Ол эбэтэр буоллаҕына холобура бу аҕам хаастаах дьоннор мин проекпынан була аҕам хаастаах дьоннор бу биһиги республиканская специальная коррекционная школа-интернат для детей сирот диэн оскуолаҕа көмөлөрө. Аны туран бу көмөнү буллаҕына аҥардас ол бабушкалар эрэ биэрэллэр диэн буолбатах. Холобура, бабушкалар диэн ааттыыллар биһи оҕолорбут. Онно буоллаҕына, тоҕо диэтэххэ, били биһи оскуолабыт 92 сыллаахтан по семейному типу диэн үлэлиир. Онно буоллаҕына, холобура Эбээ курдук үөрдэҕит Аха, холобура ийэ уонна аҕа диэни билбэт тулаайах оҕолор буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына семейный тиибинэн диэн олорооччу буоларбыт диэн ол холобура баспытаатал. Эр киһи баспытаатал уонна дьахтар ийэ аҕа оруолун толороллор. Ону ол 2016 сыллаахха үлэлии кэлбитим мин ол оскуолаҕа. Ол кэлэн бараммыт оттон манныгынан ол семейный тиип буоларын үрдээн тириһиргээбитим. Онтон көрдөхпүнэ бу оҕолорго бэйэм буоллаҕына тэрийээччи быһыытынан кэлбитим, организатор быһыытынан. Ол кэлэммин көрдөхпүнэ бу тулаайах оҕолорго кырдьык даҕаны от эбээ диэн игин диэни билбэт оҕолор буоллаа диэбэт да. Ол иһин маннык проект киллэриэххэ наада эбит диэн как раз Валентина Васильевна биһи оскуолабытыгар кэлэн үрдээх сэҥээрин, наһаа да талааннаах оҕолор бааллар эбит диэн сэҥээрэн тиийэн кэллэ. Наһаа инньэ гынан ото биһи хайдах гынаммыт күүспүтүн холбооммут бу общественный тэрилтэнэн Валентина Васильевна үлэлээбит арааттаҕа дии. Хайдах гынаммыт үлэлэтиэхпит сөбүй диэммит давайте бабушкалар диэн эрэ киллэриэххэйин диэн. Эн ичи бэйэҥ үлэҥ сүнньүнэ онтон салгыы общественный олоххо барда диэн курдук Аха, аха. Отон ол общественный олоххо диэн бэйэм оттон үлэлиирим диэн билигин элбэх. Холобура бу соторутааҕыта эмиэ Юнармия диэн эмиэ общественное движение дии. Аха, всероссийское общественное движение. Онон ол эмиэ оскуолабар эмиэ киллэрбитим. Аха, Юнармия диэн Филипп Лобанов аатын иэнигэр эммит. Аха. Эн холобура бу общественный хамсааһын олоххор тугу биэрэри тус бэйэҕэр? Миэхэ миэхэ да биэрэрэ элбэх буолла дьиҥинэн. Хаҥа дьону кытта билсэбин, кинилэр опыттарын атастаһабын. Бу үрүҥ көмүс волонтердары кытта биһиги 2022 сылтан үлэлиибит. А так биһини иннибитинэ ити Төҥүлүттэн Абалан диэн туох түмсүү эмиэ үлэлэһэ сылдьар, эрдэттэн үлэлэһэллэр кинилэр. Биһиги балланта бу үрүҥ көмүс волонтер диэммин санаабар оттон дьоҥҥо үтүөнү баҕарар, дьоҥҥо көмөлөһөр, симмир биһи бары ийэлэр буоллахпытчы. Биһи түмсүүбүтүгэр бу анал байыаннай дьайыыга үс ийэ оҕото сылдьар. Онон бу тугу биһи наһаа сүрдээх чугастык ылынабыт. Уонна бу үрүҥ көмүс волонтердар ол анал байыаннай дьайыыга туох үлэни ыыталларыгар бартыгар кыттыһа сатыыбыт, хаччынан көмө буоллун, арааһынай ол харысхаллары да оҥорууга, сеткалары да туохтааһыҥҥа барытыгар итиирдик көмөлөһө сылдьабыт. Олох бастакынан өссө эһиги хаҕалаабыт буолуохтаах көмөнү. Валентина Васильевна, эн бу республикаҕа бар волонтердары халайаҕын буллаҕа дии? Аха. Ону бу дьон холобура бары түмсүү халайааччылар эбит дигнэн. Онтон түмсүүгэ халайааччы буолбатах, түмсүүгэ сылдьыбат дьон волонтер буолуохтарын сөптө. Буолан буоллаҕа дии. Аха. Хайдах түмэҕит Хас биирдии бу биһиги түмсүүбүтүгэр дууһабытын этэрбит түмсүүгэ барыта 37 республикаттан түмсүү бар. Онно 37 халайааччылаахтар. Манна тоҕус киһиттэн хастааптаах бырабылыанньа диэннээхпит. Ону кытта онлайн мунньахтыыбыт наада буоллаҕына. Алата хас биирдии улууска биирдии бэрэстэбиитэл курдук. Суох. Халайааччы. Суох. Правление диэн уопсайынан халайааһын диэн. Ол аата миигин кытта бииргэ сүбэлэһэн үлэлиибит. 37 диэн ити 37 улууска барытыгар бар диэн курдук этэн. Суох. 37 түмсүү бар. Ол түмсүү халайааччылара 37 киһи бар. Олор туспа группалаахпыт WhatsApp-ка. Онон садаанньа биэрдэхпитинэ онон толороллор. Сыллаа былааннаахпыт, ыйынан былааннаахпыт, бэйэбит логотиптаахпыт, бэйэбит гимннардаахпыт нууччалыы, сахалыы. Уонна бу мин ханыахпар буоллаҕына сорохтор киирэн баран тахсаллар. Антон сорохтор эбии киирэллэр. Ону буола мин этиэм этэ бу дууһаларынан олох патриот дьон хаалан үлэлииллэр бу манныкка. Тиһэҕэр диэри диэ. Тиһэҕэр диэри. Ол ата улууска барытыгар суох эбит да манна. Улууска барытыгар суох тоҕо диэтэххэ хотуттан киирэ сылдьыбыттара олор буоллаҕына били тугунан диэхпиний сибээс суоҕунан иҥин уонна ыраах олороллорунан эмиэ туох баар били интернет иҥин суох буолан ыарахаттардаах. Оттон оччо хас улууска үлэлиири манна хамсааһын? 19 улууска. 19 улууска. Барыларын кытта иһин ситим тутан олороҕут. Эбэһээт буоллаҕа дии. Сөп Елена Васильевна эн волонтергун биһиги олох үчүгэй билэбит. Хабаровскайга бу байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттар бааһырбыт уолаттар кэлэллэр, кинилэргэ көмөлөһөҕүн гуманитарнай көмө дьаҕын аны мантан барбыттарыгар бэйэн сүрэҕин баҕатын үрбэкки сыллааххата дии хомуурга түбэспит уолаттарга көмөлөспүтүҥ. Бу үрүҥ көмүс волонтердары кытта хайдах үлэлэһэргин билигин этэн кэбиһиэххэ, онтон салгыы кэпсэтиэхпит. Үрүҥ көмүс волонтердары кытта сүүрбүккэ тыһыынча 23 сылаахтан билсибиппит Валентина Васильевната. Уонна бу күн бүгүҥҥэ ылы куруук поддержкалыыллар, куруук күүс-көмө буолаллар. Постоянно эрийэн, билсэн, кэпсэтэ олороллор. Туох нааданый, туох көмөнүй, бүгүн хайдаҕый, сарсын хайдаҕый диэн сөп. Уонна уолаттарбар ыарахаттахпын, кыһалҕабын кытта үллэстэбин Валентина Васильевнаныта. Уонна бу Дьокуускайга кэллэхпинэ куруук үөрэ көстөллөр. Остуоллаах, толору остуоллаах, кырыык остуолга аһаа билигин эмиэ оннук көстөн кэллибит. Үөрэ көстө аэропортка баран көстүбүттэрэ. Оттон мин бэҕэһээ раненый байыаһа аҕалбытым тяжелый. Атаҕар ранениялаах уолу анараата Москваттан кэлбитэ Хабаровскайга. Онно Хабаровскайга аэропортка көстөммүн, гостиницаҕа дьэммин түһэрэммин, самолеппут задержкалаан хаалбыта. Ол иһин икки күн кэтэһэммит дьэ бу бүгүн бөөлүүн түүн көтөн кэлбиппит. Сөбүтү туһун өссө сиһилии кэпсиэхпит. Ини көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн бу үрүҥ көмүс волонтердар дьэ хайдах туох үлэлээн бу хамсааһыҥҥа хайдах киирэллэрин баҕар кыттыһын баҕалаах улуус баар буоллаҕына эмиэ болҕойон көрөргөр ыҥырабыт. Түрдэниккэ тут 897, 8914, 279, сүрбэккэ 62 нүөмэрдэрбитин өссө биирдэ санатабын. Кырдьаҕаһы хааһахха сүгэ сылдьан сүбэлэт диэн мээнэҕэ эппэттэр, онтон кырдьык биһиги аҕам саастаах дьоммут дьиэҕэ бүгэн олорбокко, бэйэлэригэр киирбэккэ кинилэр сүбэлэрин-амаларын, билиилэрин итиэннэ олоххо уопуттарын эдэр көлүөнэ ыччакка үллэстэрэ бу олус хайҕаллаах. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги үрүҥ көмүс волонтердар диэн кэпсэтиибитин салгыыбыт. Манна эппиппит курдук республика 19 улууһугар үлэлиир үрүҥ көмүс волонтердар хамсааһынтан кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Араас улуустан бааллар. Биһиги бу бүгүҥҥү күҥҥэ эппиппит курдук бары түмсүү халайааччылара, бырайыак халайааччылара диэн наһаа улахан дуоһунастаах дьон буоллубут. Ону ичэй Валентин Васильевна этэбин эн халайааччылары эр ылаҕын дуу, боростуой дьон эмиэ ылаҕын дуу диэн дьэ кыратык кэпсээр барыта эн хамсааһының иһинэн эбит дии. Бу үрүҥ көмүс волонтер проектор эбит баттан. Киһиргээбэккэ эттэххэ оннук. Тоҕо диэтэххэ, үлэлээбиппит уже 15 сылбыт бээһэ итоговай республиканскай тэрээһиммит буолла. Аха, онно буоллаҕына барыта 170 киһи кэлэн кыттыыны ылан, үҥкүүлээн, ыллаан, ол быыһыгар бу Аленабыт кэлиэхтээх этэ, ол кэлбитигэр биһиги хаччыннаан, аһылыгынан, харысхалларынан уонна бу байыастарга кини раненайдарга эрэ көмөлөһөр буолбатах, кини өссө онно баар байыаннай чаас оҕолоругар хахаларга эмиэ көмөлөһөр. Ону хахалар иҥин диэн араарбат, конечно, барыларыгар көмөлөһөр. Ол иһин буоллаҕына бу кэлээри турар бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эмиэ оскуолалартан, оҕолортон эҕэрдэ сурук хомуйаммыт ыыттыбыт уонна өйүүн эмиэ биир волонтер Аня диэн кыыс оҕотугар барар Благовещенскайга онно бүгүн эмиэ ити харысхаал уонна эҕэрдэ суруктары туттардыбыт оҕолор киэннэрин. А так буоллаҕына бу барта сүүрбэ икки бырайыагынан сэттэ хайысханнан үлэлиибит уонна тэрилтэ курдук эмиэ былааннаахпыт ити эппитим курдук уонна бу ол тас өттүгэр 22 Арассыыйа регионнарын кытта ыкса сибээстээх үлэлиибит. Онно бу тугунан телемост иҥин таххаммыт уонна ити ватсабынан эмиэ группалаахпыт. Ол били мин единение диэн сомоҕолоһуу диэн бырайыакпар киирсэн үлэлэһэллэр үчүгэй баҕайытык. Ото холобура эһиги хас биирдии киһи бу бырайыак халайааччылара диэтибит дии. Эн бырайыагын сүрүн сыала-соруга хайдах үлэтэҕиний онно кырдык сэһэргэр? Мин бырайыагым Үтүө санаа кустуга диэн Радуга добра диэн. Бу бырайыак буоллаҕына үлэлээбитэ эмиэ 15 сыл буолла. Оннуттан биһи бу түмсүүбүтүгэр бары дьоннор бары аҕам саастаах ийэлэр, эбэлэр эппитим курдук бары олус көхтөөхтүк кытталлар. Биһи буолла бу анна буолла бу акциябытын буоллаҕа проектпар буоллаҕына оскуола оҕолоругар детсад оҕолоругар кытта көмөлөһөбүт. Холобура ол курдук биһи холобура элбэх оҕолоох уонна кыаммат араҥаһын баар баар буоллаҕа дии. Онно холобура оскуола барарыгар көмө, оҕону оскуола тэрийээһин көмө баар, көмө диэн эмиэ баар холобура Ол көмөнү кимнээх оҥороллоруй? Ол көмөнү биһи бэйэбит оҥоробут. Бэйэҕэ хаччытын. Бэйэбит хаччыбытынан пенсионердарбыт эрээри хомуйаммыт холобура түмсүүбэр күбэйдиин түмсүүбэр мин ый ахсын биирдии биирдии мөһөх усунуос хомуйабын. Түмсүүбэр сүүрбэкки киһилээхпин. Ону тиһин кыра оҕол хумма килэр буоллаҕа дии. Ол хумматтан холобура оҕолорго подарок оҥоробут, бэйэбит үүннэрбит сибэккилэрбитин бэлэхтиибит. Оннук курдук бу түмсүү дьонноро бары улууста бары мин холобура бэйэм ол проект халайааччы буолан тураммын туохпар түмсүүбэр ыҥырыы таһаарабын. Оҕолор баннык буолан эрэр, баннык хайа-хайа биир көмөлөһө ону бары Оччолата холобура эн бырайыккыр хүрбэкки киһи туспа, эһи бырайыккытыр туспа киһи диэн дуу эбэтэр бары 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 биир бу 37 түмсүү барыта үлэлэһэр буоллахпыт. Биир ол туохпут диэн үлэбит диэн ол туо диэн күн күн аайы көсүбэппин биһиэхэ бу телефон баарын тухары ватсабына олох күн аайы күн аайы күн аайы олох туохпутун хороон моонньохпут моонньохпут телефоҥҥа олоробут. Онон үлэлиибит буолла биһи. Оннуттан ол сибээстэһэммит ол сибээстэһэммит холобут үлэбит ыытабыт. Ити иэнэ үтүө санаа кустуга диэн дии. Сөп. Оттон бу экология тиэргэнтэ хааланар диэн бары утилизация Ага, экология начинается со двора диэн. Биһи бу былырыҥҥыттан саҥа үлэлээтибит. Ону ити быйылгыттан ону ылыстыбыт ити проегы. Ону онтон ити туох барыта тиэргэнтэн хааланар былаадьы. Саас онтон биһи саха сиригэр саас дьэ били Дьэ тиэргэн саҕалааһынтаан диэбит рассада олордоттоон кылгас сайыммытыгар биһи теплицабытын көрөн оҕуруот аһын үүннэрэн ону бу били республиканскай туох буолан били бэйэ-бэйэбит проекпытын өйөһөбүт. Холорбо бу бу эркээннэр Евдокияттан бэҕэһээ грамота махтал сурук тутан олоробут. Дьоннорго кумака биэрэллэр. Биһи проекпытыгар дьоммутун наҕараадалыыбыт хайаан Бэһэ отчуоттаатылар уонна. Биһи проекпытын активно өйөөтүлэр бэркээнилэр диэн онон махтал суруктаах олоробут. Оннуттан били бэйэ-бэйэбитигэр эмиэ инник көмөлөһөн үлэлиэхпит буолла. Валентина Васильевна, Диана салайар Мин былаана алгыс эбээлэр түмсүүлэрин халайабын. Ол итиэннинэ былаана Его Величество женщина диэни халайа сылдьыбытым. Ол онно буоллаҕына, били үлэбин олоо үчүгэйдик көрдөрбөтөҕүм честно этэбин. Ити буоллаҕына Ее Величество женщина диэн билигин санаатахха наһаа били киэҥ баҕайы охваттаах эбит. Хас биирдии биһи бары бу эмээххин буолан төрөөбөтөхпүт. Эдэр сэнэх этибит. Онон буоллаҕына эдэр сэнэх киһини бу кини ис дууһатын бу тас туоҕун бүтүннүү көрдөрөр ити ее величество диэн дэлэҕэ ааттаныа дуо ол онно слетка биһиги үс хатын таһыгар илэйгэ онно мустаммыт буолан үс түүннээх күнү быһаттан онно туох ыыппыттара слет слет буолбута онно мунньустан олоро мунньахтаан араас мастер-класстар бөҕө буолан ону таһынан буоллаҕына дьэ ол ее величество буоллаҕына хас биирдии түмсүүттэн били кэрэ аҥаардар маннык бэртириэттэрин мэтириэттэрин ааһа оннук иилэн буолла аны күрэх онтубут дьэ ол кыраһаабыссата эрэ быһаарыллыбат таҥаһа туттан олороро ааһа бу туох баар ис туоҕар тиийэ бүтүннүү ол хаатыскаҕа кини көстүбүт дакаастаабыт буолуохтаах оннук дьоннор үс киһиэхэ миэстэ биэрэммин дьэ туох кыайыылаах таһаарбытым быһаарбытым Ону таһынан Далбар Хотун сурунаалга эмиэ икки чүөчэни таһаттарбытым, эбээлэрбин таһаттарбытым. Ол эмиэ улахан туох этэ ити Далбар Хотуҥҥа тахсааһын диэн билиҥҥи үйэҕэ кыайан били туохтаабаккын, ол конкурска хапсыбаккын. Нааһа уонна буоллаана сүүмэрдээһинэ сытар. Аны сотору-сотору били былаанынан үлэлиир буоламмыт былаана Валентинова былааны ирдии турар. Били хороҕор сүрэҕэйдиэх да курдук буоллаххына дьэ хамнатар. Дьээн бүгүн туугуннуҥ дьэ былаан быһыытынан диэн буолар аха. Былааҥҥын хайа бүгүн былаана Или бэйбэҕэтин күүтүтэн биэрэн. Көҕүлээһин диэн баар. Инньэ гынан дьэ ол улуустар ону гыммыттар үһү. Э, оччо биһи тоҕо хаалыахтаахпытый? Биһиги эмиэ түһүнэн ааһабыт дьэ баарбытына оһуохпутун. О преображение диэммит диэн. Аны хаһыаттарга Ити алгыһын тугу гынар сыаллааҕый? Алгыс диэн алгыс туу эбэтэр көннөрү аата Алгыс диэн былааны көннөрү били кыдьаҕастарбыт эрэ диэн мин буоллаҕына алгыс диэн ааттаабытым диэн буоллаҕына туох диэн буола сиэр туом иҥин өттүнэн били эдэр ыччаттарга оҕолорго иҥин биэриэм этэ диэммин алгыс диэн ааттан кэс онтун булан эмиэ били биир уһугуттан биир уһугун хаатар булан иһэбин эммин ону оправдайдыхха наада аны туран былааны мин итэҕэспин биллим даҕаны туораан биэрэр идэлээхпин диэн. Ол иһин атын киһи эбиэттэр. Ааха, өлүһүн балана ити ее величествоҕын олох атын киһи эбиэр диэммин Валентина Васильевнаны көрдөспүтүм. Аны били үлэлиир киһи туох требуйдуура эбэтчэ били проект быһыытынан аха эн онтуккун гыммакка дьаҕын аха быйдаабылаҥҥын эн туугун атын улуустар ону гыннылар маннык гыннылар диэн бол Дьон инньэ гынан били хотторон аалабын. Онтон хаалымаары дьэ баар гына хуоханан дьэ түүннэри көтүтэр. Көрөччү бар, истэн кэбиэххэ эрэ, онтон кэстиэхпит, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Эфиргэ таҕыстыбыт, эфир баһалыста хаҥар истэбит. Үтүө кэһэнэн. Здорово, Здорово. Здравствуйте, Ермолаевич. Дера Ермолаевич. Аты Волонтерскай хамсааһын диэн Урукку кэмнэргэ доброволецтар лазареттарга добровольно барар дьоннору волонтердар диэн ааттыыллар быһыылаах этэ дии. Оттон бу эр дьоннор волонтердар диэннэр олох суох буолар эбит дьону дуо? Эбэтэр бу саха сиригэр эрэ эр дьон волонтер суохту. Фирмаевич, ото волонтер буолуоҥ этэ да? Это мин 75 туолдум, ону ылаҕын да. Ылан. Ылан, үүнэ ылабыт. Сөп, махтанабын эриэн кэлбиккэрэ. Дьэрэ ити кырдьык барыта бу далбар хотуттар Далбар хотуттар диэн хөпкөтеллер бу биһиги холобур хас биирдии киһи волонтер кэргэнэ көстүбэт Пуруоҥҥа сылдьан, олох көмөлөһө сылдьар. Холобур, бу мин кэргэним буоллун, бу кыргыттар кэргэттэрэ буоллун, кинилэр тугу эттибит барытын толорон, аҕалан, көмөлөһөн, итинник биһигини кытта тэбистэҥҥэ сылдьаллар уонна дьиэҕэ ынахтарын көрөр киһи наада буоллаҕа дии батта. Баһаалыста эн киир, мин ынахтары көрүөм диэн оннук хаалааччы элбэх. Холобур, Валентина Васильевна сүөһүлээх иккиэн кэлэн хааллахтарына, Ньурбаттан кэлэр икки буолан кэлэн хааллахтарына дьиэлэрин ким көрүөҕэй, оһохторун ким оттуоҕай, ынахтарын ким Быһаччы көрүөҕэй. эттэххэ, эр дьон баар диэн. Бааллар. Бааллар. Онтон баҕалаах Билигин көрсүүгэ аха бу Алена эмиэ көрсөн кэллэ. Ити билигин дьээдьэлэрбитин дьиэлэригэр ыыталаатыбыт. Аха уонна бу Аскын астыы туруҥ диэтиттэ. Аскытын астыы туруҥ диэ. Биһиги талбаҥҥа барабыт диэн. Тыллаах буоллаххын үлэлиир буоллаҕын. Ян химдем нубакын хаайка быһытын эбээ эһээ туох быһытын анны хайаан да кэргэнин өйүүр буоллаҕын үлэлиир. Эрэ сылдьаҕын. Үлэлиир буоллаҕын. Ону холобур кэргэмтиэтэ биһи махталлаахпыт. Студияҕа оломан хадьары халаас пай халгын илгиэр эһиттэн. Оннук эйгэ кэлэр эбит. Күүстээх аҥаар баар буолан биһиги бу олох көҥүллүк ыдьабыт диэммититтэн эр хоһууннарбытыгар ис сүрэхпититтэн олох махтанабыт эрэ. Мин кэргэним онно ыйытар баалбытыгар баран иһэбит да диир ону баалбытыгар баран иһэбит онто ханна барабытый диэн ону тоҕо ыйытаҕыный диэтэхпинэ били илдьэн биэриэн наада буоллаҕа дии. Көрөрө аны ити эр дьон диэбиккэ дылы бу баҕалаах дьон билигин хайдах киириэхтэрин сөбүй? Бу манна бассаапка эмиэ ыйыппыттара. Ол дьоҕурдаах эрэ дьон ылаҕыт дуу, дьиэҕэ олорор пенсионердэр ылаҕыт дуу диэн. Ото ким баҕалаах ыдьар. Биһиги холобур ити эттим дии. Бу дьоннор киирэллэр. Ол гынан баран буолла сорохтор оо дьэ дьиэм үлэтигэр били кыллыбат эбит кыллыбат эбит диэннэр тохтууллар. Биһиги буоллаҕына ити февральскай да туохпутунан былааммытынан ылан көрдөххө туох да олох күн аайы били үлэбит элбэх. Тэрээһин бөҕө. Тэрээһиммит элбэх. Бэйэбитин даралдьытынабыт уонна дьону даралдьытабыт уонна көмөнү оҥоробут. Ол иһин олох очо эһиги күн соло дьоҥгуттуу эбэтэр. Оттон Эн биир хаһыстылай Хара күүстээх тик үлэлиир эбиккиттэн бараннар тахсан барар дьоннор кытта бааллар. Аха, олох күүскэ үлэлиир. Эһи була бириэмэҕитин аттаран. аттарынар. Аттаран үлэлиир. Сөпкө аттаран үлэлиэххэ наада. Дарья Ивановна бэрт кылгас мүнүүтэҕэ эн бэйэм бырайыаккын кэпсээ эрэ. Түһүлгэ диэн эбит дии. Түһүлгэ диэн отто оһуохай аата да этэрин курдук оһуохай били нэһилиэнньэҕэ бэйэбит үөрэтэбит бастаан оһуохайы уонна Эйэн оһуохай диэ. Оһуохай аха. Уонна били сүтэн иҥэн хаалбатын диэн. Бу соторутааҕыта оскуола оҕолоругар туох буолбата оһуохай конкурса. Күн оһуохайа. Күн оһуохайа. Ха. Ол онно бараммыт жюрилааппыт. Онно биһиэхэ үтүө сүбэһитинэн наар ким буолар. Скрябин Анатолий Агитович диэн Саха Республикатын үтүөлээх этээччитэ оһуохай. Биһи түмсүүбүтүгэр эмиэ оһуохайдьыттарбыт Баишева Анна Андреевна, Борисова Нина Николаевна, мин бэйэм хаҥа үөрэнэ сылдьабын оһуохай этэргэ уонна туохпут кынат кыначчыт баар наһаа үчүгэй Габышева Октябрина Степановна диэн ыһыахтаар игин биһигинэ суох буолбаттар нэһилиэккэ туох тэрээһин Ол конкурстарга игин били тэрийиигэ сүүрүүгэ көтүү көмөлөһөргүт буолуоҕунна. Онно көмөлөһөбүт аһа Сөп. Дьэ ити курдук бу үрүҥ көмүс волонтердар туох баар билиилэрин кэлэр көлүөнэ ыччакка тиэрдэ сылдьар дьон. Салгыы эмиэ кэпсэтиэхпит, тохтобул кэннэ көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биир чааска баппат элбэх үлэлээхпит диэн буолла. Үрүҥ көмүс волонтердар кэпсээннэрэ салҕанан барар. Бу эпипи курдук алгыс, түһүлгэ, бу оһуохай сир, туом уонна оҕоҕо кыаммат дьоҥҥо көмөлөһүү диэн бу барыта үтүө санааланыыга барар буллаҕа дии. Онон дьэ Валентина Васильевна билигин көрөөччү бар эбит, онтон саҕалыахха. Көрөөччүбүтүн холбуубут, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин алгыахпыт. Истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн Дьокуускай куораттан Тихонов Михаил Николаевич. Дэрэ. Мен волонтердар тустарынан кинигэ суруйа сылдьабын. Билигин специальнай военная операция буола турарын бары билэҕит. Ол онно Саха сирэ сүрдээх күүскэ көмөлөһөргө эмиэ истэҕит. Ол биһиги волонтердарбыт тустарынан мин кинигэ кинигэ таһаарыахпын баҕарабын. Кинилэр ахтыылары хомуйа сылдьабын. Туох да сүрдээх элбэх ахтыылар кэллилэр. Өссө да республика үрдүнэн өссө хомуйуохпун наада. Инньэ гынан ахтыыларгытын мин ыытаргыт буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Мин телефоным 8 964 402 409 139. Михаил Николаевич, иһиллэр да? Иһиллэр. Иһитэрэ эн буоллаҕына республика бары волонтердарыттан ылыаххын сөп буоллаҕа дии. Ким баҕалаах эйиэхэ биэрин сөп да? Бары волонтердарыттан ылыахпар сөп. Олег миигин билэҕин. Билэн. Нөмерген сүбүдэ хатылаары? 8 964 42 49 139. 139. Аха, бу Аленаны кытта билсибитиҥ да, Михаил Николаевич? 139. 139 бүтэһигэ. Аха. Аленалыын билсибитиҥ да? Эрият даҕаны ылбат тоҕо Олото дьибите болуаха. Сәп, эһиги Михаил Николаевичка мин биэрбитимэ. Биэрбитим, ахтыы биэрбитим, хааттыскалары ыыппытым, үрүҥ көмүс волонтердар тустарынан Михаил Николаевич мин эйэ ыыппытым. Онтон ити ким билигин республика бары муннуктарыгар волонтерну үлэлиир дьон холобур ити нүөмэргэ эриэхтэрин дии. Барыларын тустарынан. Холобур мин биэриэхпин өп, этэргим буолана файл папкаҕа биһи нэһилиэкпититтэн 11 ыччат барбыта, онтон уже икки ыччат дойдуттан уже барахтаатылар. Ону буоллаҕына ол файл папкабар буоллаҕына мин кинилэр хас сыллаахха ыҥырыллыбыттарын уонна хаһан хас сыллаахтан били дьонноро биэрбит дааннайдарынан ол били туох файл папкабар оҥостон хаартыскалары кытта баар. Ону холур мин киниэхэ тахсыахпын сөп. Анна Валерьевна ичээн туоххун били наставник уонна оҕолор диэҥҥин кэпсээбитиҥ дии. От ити волонтердар куораттара диэн ити туох эбитий? Город волонтеров диэн это бу куоракка олорор олохтоох ааха волонтердар буолабыт, түмсүү буолабыт ааха. Дьокуускайга төһө элбэх буолар эбит волонтердуон баҕалаах дьон? Хүрбэччэбит. Ааха. Ол город волонтер. Город волонтеров диэн ол хүрбэччэ киһи буолабыт. Эн холобура бу общественный олоххо кытты эттин дед олох оҕор дэхпиттэн берилибит дии. Ити дьоҥҥо холобура хайдах биһиги үөрэтиэхтээхпитий бу оҕолорбут били үтүө санааланыахтаахтарын, общественнай олоххо кинилэр эмиэ көхтөөхтүк кыттыахтаахтарын диэн оҕолорбуту хайдах дьүтүөхтээх эбиппитий? Оттон бастатан туран бэйэҕиттэн эн бэйэн холобур буолуохтаах. Мин холобура учуутал буоларым быһыытынан, били воспитаниенан дьарыктанарым быһыытынан оҕолорго чисто барытын наар куруук бэйэм холобурбунан буола сатыыбын. Киһи тутта-хапта сылдьарынан, тыла-өһө, өйө-санаата этэргэ дылы уонна уже били нууччалыы таха поступок хас биирдии киһи бэйэтин үлэтинэн-хамнаһынан, киһиэхэ чиэһинэй сыһыанынан уонна аһаҕас буоларынан онон. Оҕолор ону билиҥҥи кэмҥэ төһө ылыналларый? Бу билигин дьаралдьыйар элбэх буолла дьоҕоҕо. Дьиҥинэн ылан көрдөххө, чэ, мин бу бэйэм оскуолам иһинэн көрдөхпүнэ, оттон оҕолор сүрдээҕин ол биһи тулаайах да оҕолорбут буолбатар, уопсайынан сүрдээҕин внимание наадыйаллар. Наһаа элбэх ийэлэр игин билин холобур ол төлөпүөн туттаран бараннар диби. Конечно, билин үп-харчы кэрэтиһиитэ, киһи барыта холото суох, киһи барыта туора кыһалҕалаах, ол барыта өйдөнөр. Ол иһин буоллаҕына өйдөнөр даҕаны, ол гынан баран иһин биир бу киһи буоларбыт быһыытынан киһи буолан килбэйиэхпитин наада. Этэргэ дылы оҕо иитиитигэр наһаа улахан внимание ууруха наада дии саныыбын холобура. Уонна буоллаҕына самое главное били душевный киһилии аһаҕас сыһыан баар буоллаҕына любой оҕо, любой киһи үчүгэй буоларга үрдээн талаһар. Ааһа. Билиҥҥи кэмҥэ арыый уустук соҕус тиэмэ һэп. Оҕо билигин үлэҕэ кэлээт даҕаны тута хамнаһым төһөнүй диэн ыйытыан сөп. Аны бастатан туран бэйэтигэр барыстааҕын көрүөн сөп. Итинник оттон бары буолбатах, инник оҕолор дьон эмиэ бар буолахтара дии. Инник гынан бу кэлэр көлүөнэ ыччаты оҕолору бу маннык эһи курдук үтүө санаалаах буолууга общественнай общественнай олоххо көхтөөхтүк кыттылары биһиэхэ да көҕүлүөхтээхпитий. Билигин мин токуйбунан холобур ити билигин эбээ үөрэҕэ диэни Хаҥалас, Ньурба Хаҥалаһыгар олорор Федорова Марфа Гаврильевна эбээ үөрэҕэ диэни ыытар. Ону буоллаҕына бу билигин манна олорооччулар даҕаны бу детсадтарын кытта сибээстэһэллэр, оскуолалары кытта сибээстэһэллэр, устудьуоннары кытта сибээстэһэллэр. Ол сибээстэринэн холобур эбээ үөрэҕинэн бараннар бу оҕоҕо бу араас тиэмэлэргэ били уруоктар курдуктар ыыталыыллар сөп. Ол ыыталлара буолла туохха тоҕо итинниги ылынаҕытый диир буоллахха бу детсад саастаах оҕо губка курдук наһаа түргэнник ылынар уонна кини олох кыра эрдэҕиттэн иитийэхтэнэн үөрэнэн таҕыстаҕына эрэ кини онтун туталаатар. Онтон эн бу кэлэн уже улаатан хитэн үлэһит буолбут киһини хайдах да өйдөтө сатаабытыҥ иһин кини ис туругунан уонна иитиллиитинэн ылынар. Мин инньэ дии саныыбын. Ол иһин бу биһиги үлэбит хамнаспыт барта детсад оҕотуттан саҕалыахайыҥ диэн. Отто бу билигин хаҥа үүммүт үнүгэс оҕолорбутугар. Кинилэр Отто бу улаатан хаалбыт оҕолор, конечно, бэйэ-бэйэлэриттэн үтүктүһэннэр ити холобур волонтеры победы, волонтеры культуры, волонтеры медики диэннэр бааллар дии. Оҕолор эмиэ наһаа актыыбынайдар, кинилэр үлэлиирин көрдөхтөрүнэ эмиэ наоборотын ыччат эмиэ тардыһыаҕа. Кэҥээн бу тыаларынан иҥин эмиэ барыларын ыҥыртаан, холбоон үлэлэтиэхтэрин. Пионерия диэн баар буолар. Тимуровскай команда Биһиги бу холобур ыытабыт ити оҕолорго эмиэ. Холобур үлэлии сылдьар туохпут диэн холобур юнармия диэн маҕаны кэпсээн испитим дии. Ити общественное движение эмиэ үрдээх наадалаах. Во-первых, буоллаҕына бу оҕолор үөрэх кэнниттэн сололорун диэбиккэ дылы туох баар эргининэн өттүнэн барытынан холобура сайыннарга үрдээх үчүгэй проект. Аха, ол иһин буоллаҕына, холобура, ол оннук общественнай тэрээһиннэр эмиэ олох үчүгэйдэр оҕотугар диэн. Аха, уонна буоллаҕына итинэн даҕатан эттэххэ, холобура, билигин бу саҥа дьыл иннинэ бу региональный штаб юнармияҕа миигин холобура чилиэнинэн ылбыттара. Аха, оту юнармияны үлэлэспитим, мааҕын кэпсээбитим курдук ыраатта уже 2016 сылтан 19 сылга киирбиппит биһиги. Аха. Онон буолла холобура биһиги туох диэн это миин назначили буоллабыт да анаатахтара дии да куратором юноармейских отрядов воздушно-космических сил и юнавия диэн в Республике Саха-Якутия диэн. Ол аата оннук юноармейскай отрядтары олору түмэн биһи үчүгэй баардык билигин үлэлиэхтээхпит. Ол үлэбит буолла биһиэнэ буллаана во-первых патриотическая хайысха буолбатах, профориентационнай хайысха диэн. Вообще биһиэхэ саха сирэ дьиҥинэн ити космонавтика уонна авиация сүрдээх элбэх үлэ барара. Онно буолла холобура биһи дойдубутугар, биһи республикабытыгар космонавт иитиллэн тахсара буоллар диэн Саргылана Егоровна Захарова диэн сүрдээх бэйэтин дууһатынан эмиэ буор босхо олох үлэ бөҕөтүн үлэлээн ити хайысханан үлэлээбиттэрэ. Оттон ол мин ол 19 сылтан ол юнармейскай отряд бэйэм оскуолабар тэрийиэхпиттэн улаттан бииргэ үлэлэһэбин. Ол иһин буоллаҕына ол били ити темаҕа элбэхтэ маннык алтыспыт буоламмыт ол ити туохха халайарсарга үлэлиир. Ити билигин патриотическай иитии диэҥҥэ биир-биир сүрүн болҕомто турар буолла. Дии бу Алена Елена Васильевна, эн эйигин ти бары Алена диэннэн билэбит, бу манна бассааппытыгар эйиэхэ махтаммыт дьон хоруктара элбэх кэлэн иһэллэр. Эттилэр дии бу билигин сүрүн сылбыт сурукпут анал байыаннай дьайыыга диэн. Олор бу маннык волонтер дьонтон эһиэхэ ордук туох көмөлөөннүй? Ото бу уолаттарга. Оттон уолаттарга үксүн туох. Эр дьоннор эт ас сахалар да эт астарын иһиллэр ол иһин төһө кыалларынан домашний ас астыы сатыыбын. Саха эриттэн да эт көрдөһөн да били улус главалары ыртаххаан игин сөп дөрбү көмөлөһөллөр. Бу саха бу серебряный волонтердар эмиэ билигин ас хомуйаннар итинник ас хомуйан ыталлар онно астааммын хайааммын ити госпитальга военный частарга или туох дьиэбэр кэлэллэр сорохтор эдьиий аччыктаатыбыт аспаат Дьиэҕэр хоннорор эбиккин хонноробун үс хостоох дьиэҕэ олоробун сөп центрга ону били сорохтор хаччылара суох халдаат барыта хаччыта суох Диэн этэбин. Ити контрактниктар иһин хамнас төрдүтүн тахатыһынча дии. Онно барыта арендаларгар барар, проездтарыгар барар иһин сөп. Ол иһин били дьиэти бутумады хонуон баҕалаахтар иһин кэлэннэр аккаастаабаппын. Төһө миэстэ баарынан хонноробун, сууналлар, тараналлар, военный чааска олороллор, онтон орохтор кэлэннэр суунан, тараанан, аһаан, сиэн кэллэхтэрин аайы барыларын эт астаан аһатаан иһин төһө кыалларынан. Ото холобура чон ити эккин аскын игин ыытыан баҕалаахтар эн билигин ыытыҥ диэн этиэххин сөп буоллаҕа дии. Аха, ыытыан баҕалаахтар ахан сибээскэ таххаллар. Уже били элбэх киһи билэр буоллаҕа дии. Ол иһин уже эрийэннэр, игинтэ туох көмө баарый игин диэннэр Айталааччылар. От ити ол бааһырбыт уолаттар кэлэллэр дуо эбэтэр ити армияҕа сылдьар срочник уолаттарга эмиэ көмө диэн барар Срочник уолаттарга эмиэ сылдьабын. Төрөппүттэр эмиэ сибээскэ таххаллар. Аан бастаан көһөн тиийэн бараммын срочник уолаттартан саҕалаабытым. Виталий Очиров кэргэнэ Вероника. Верониканы тибииргэ улааттахпыт дии. Бэйэ харауллаам дии. Аха, ол онно кинилэр уоллара армияҕа барбыта. Ол онтон аҕаламмыт эдьигинэ эһэп. Ээ, олох отуртаҕыта эбит дьон. Хүбэ биир ыллахха. Хүбэ биир ыллахха. Аха. Онно көһөн тиийэн бараммыт ол Верониканы да көстөбүн, уолум онно сылдьар диэн. Дьонно ол асыйын астаан, мааматын бэрэскитин илдьэн Онтон уже онон көмөлөһөн киирэн барбытым. Аха, ол срочниктарга тиийэммин эмиэ остуол тардан иин аһатар этибит. Бэккэ сыллаахтаан иин. Бүс сыллаахха бикиин куоракка хаста да сылдьыбытым. Оччоно байыаннай чаастар үчүгэй кэлэллэр. Онтон аха Билигин Хабаровскай куорат военный чааһа бары билэллэр командирдыын тутум бары билэллэр уже госпиталлар эми. Ото баһарбыт уолаттарга киллэрэллэр дуу госпитальга? Киллэрэллэр һэ. Билигин кэнники бириэмэ буспут аһыы эйгин тохтото сылдьыбыттара. Аны онто иһин биир хайдах эрэ гынан быыс хаас буолан иһин биир айыыбын аһаа кэпсэтэбин. Дойдуларын ахтылҕанын таһааран буллаҕа дии. Сөп, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт. Угуйука тохтобул кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Онон ыйытыылаах, итиилээх булаххытына ханааларгытын үллэстээрин диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэрбит уларыйбат. Студияҕа нүөмэр 42 тутаҕыс 97. Аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэрбитин арыйа баттыыбыт. Манна дьэ элбэх ыйытыылар уонна этиилэр итиэннэ олус элбэх махтал тыл бу үрүҥ көмүс волонтердарга туһайыллар. Волонтердарга почетный знак оҥороллоро буоллар, киэн тутта кэтэ сылдьыам этэ диэбиттэр. Эһиэхэ оннук туох эмит бар да? Бар буоллаҕа дии. Туох баарый дьэ? Холобур ити Министерство молодежи өттүнэн баллаана холобур завклад волонтерское движение диэн баар уонна баллана ити боевой тохторго кыттыспыт дьоннорго эмиэ награда туох знак биэрэллэр. Аны холобур бу бээһэ биһиэхэ түөт үчүгэйдик үлэлээбит түмсүүбүт салайааччыларыгар туттардылар наһаа үчүгэй. Онон били киһиэхэ стимул буоллаҕа дии. Уоннаттан Народное признание. Ата биһи бээбит биһиги бээбит били маннык хаччы бырахсаммыт эмиэ ити Трубин Сергей Гаврилович диэн холбуйааччылаахпын. Ити илэйгэни халайар онно босхо сылдьаммыт биһиги араас тэрээһиннэрбитин хайыннары күһүннэри ыытабыт. Кыһын даҕаны сылдьабыт. Ол кини урут били Сардана фабрикаҕа үлэлээбит буолан наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур, онон били үчүгэй баҕайы били знактары оҥорон биэрэн, ону хакаастааммыт, бэйэбит хаччыбытынан хакаастааммыт, оҥоттороммут эмиэ туттарабыт. Валентина Васильевна ити кэпсээҥҥэр бэрт сэмэй баҕайытык көмө оҥордубут эрэ диэн биир тылынан этэн ааспыккын. Ону бу угуйук кэмигэр билбиппит олох наһаа элбэх улахан көмөнү оҥорбут эбиккит. Ону этиҥ эрэ, улуустартан холобур эн ыҥырыы ыыттаххына Холобура үтүө санаа үтүө санаа кустуориан проект үлэтин буоллаҕа үлэппит мыраатта. Итинэн буолла мен холобура ити бэйэм холобура күбэйэ түмсүүбүн эттэхпинэ биһи холобура сэбиэскэй күнүгэр биһи нэһилиэкпитигэр олорор холустуй дьоммут эрден дьоммутугар дьиэннэ сылдьаммыт. Үтүлүк тигэбит. Үтүлүк тигэбит, кээнчэ тигэбит уонна бурдук ас астааммыт хас биирдии ыал киһибитин ыал кэриэммит, ыал кэриэммит эҕэрдэлиибит. Онно буоллаҕына киһи конечно били бэйэн ийэ буолан туран, эбээ буолан туран хонньуйаҕын буоллаҕа дии. Бу киһи барахсаҥҥа ким да эҕэрдэлээбэтэх буоллаҕа оҕотон олорор ону кини төһөлөөх үөрэрэ булуй? Оттон все-таки миин ким эрэ ханыыр эбит, ханыыллар эбит уонна биһиги бэйэбит бэйэбит дууһабыт эмиэ үчүгэй буолар. Дьоҥҥо сүрүн оҥордубут диэбит. Атын нэһилиэктэргэ эмиэ холобур Ол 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 холобурбун мин бу уон уон 37 түмсүбэр ыытабын. Хааска түһэрэн мин маннык үлэлээбит. Ону кинилэр мин ол же мин ыныы таһаарабын. Давай кыргыттар маннык хыныахха ман дьонно наадыйаллар эбит. Ону кинилэр мен хаба тардан да бары мен үлэлиибит. Ыыталлар. Онно отчуот ыыталлар. Ол хаас бары хаасканнан биһи маннык гынныбыт, бүгүн маннык үлэлээт, маннык гынныбыт. Эн проеккын өйөөтүбүт диэн. Онтон ити СВО-ҕа сылдьарга буоллаҕына эмиэ биһи ол үлэ ыраатта. Итиннэ буолла биһи холобура түмсүүнэн туох дигэбит. Бары бары чисто бары. Мин эрэ буолбата, биһи буолбата. Бары түмсүү барыта кыстыһаннан уолаттар нааммыт туох диэн сылаас стелка деген ыыттыбыт. Ханы уону дьыл бириэмэттэн көрөмөт ыытар көмө ыытар буоллахпыт чи. Онно Тубальоны кэлэ хибээстээн бэҕэһээ холобура чисто бары ас аҕаллылар. Олох наһаа махталлаах дьыала ити. Туох астарын аҕалаллар? Ас ас Эт, эт, балык, эт, балык, ыһаарылаан, барыанньа, отон, отон, уонна харысхаллары оскуола оҕолоруттан махта э били туохтар хуруктар наһаа үчүгэй тыллаахтар улап бүгүн ааҕа-ааҕабыт ырдыбытын Бас игин диэннээхтэр игин. Ити буолла эми бир ити көргө буолла оскуола оҕотугар хуруттан аҕалааһын киһи долгуйа долгуйа аҕалкы мин бэйэм ойла хуруттан аҕаламмын ааҕаммын наһаа долгуйбутум холо биһиги кэтэһэбит эйин эйинин киэн туттабыт диэн тыллардаах буоллаҕа дии Мин бу бэйэм нэһилиэкпэр буоллаана бу балга бараары сылдьабын, онно буоллаана суоҕа аһылык хомуйабыт диэн бу хомуйан эрэбит эбээлэр диэбитим. Оччо биһи тугунан көмөлөһөбүт диэтэ ол ким баһылыкпыт. А онтон буолан ровно кэлэр күммэр буолан биир куобаҕа туппутунан киир кэллэ. Аха уонна ити чэ бу кыра да буолар маны илдьэ бараҕын дуо диэтэ. Атынын ылбаппын диэтим. Ол көннөрү туоҕаламмын мин туох гыныахпыный? Аны көннөрү э атаак был Евдокия Петровна киэнигэр игин туохтааммын кыдьаастар бар игин били туохха иҥнибит куобаҕы хүгэн киирэн игин били туохха культура үлэлээбит буоламмын былаана киирэн соһуталыыбын дьэ оннук били бэлэх кыдьаастарга сылдьаммын Оны ити кэлэн иһээрэн ити ойууртан бу туохпун көрөн кэлэммин иһээрэн бу ийэ хата бу кэһиибин хаха киһитин быһыытынан ийэ бу кэһиибин аҕаллым диэн куобах туттаран кэһээбин туохтаах туохтар иҥэн майыдары Оҕотоҕон олорор дьоннор Онтуҥ били оҕотоҕон олорор дьоҥҥо наһаа үчүгэй. Үөрүү буолла тойон. Буоллаҕа дьэ. Уонна Дьаҕастар күннэринэн, хаҥа дьылынан, буолар ити кыһыл халандаар күннэригэр сылдьаннар бу хас биирдии түмсүүлэр бэйэлэрэ бу нэһилиэктэргэ оҕотоҕон олорор дьоннорго көмө оҥороллор. Оҕотох эр дьоннор иһин бөҕө холобур мин нэһилиэкпэр наһаа элбэх баҕайы оҕотох дьээдьэлэр бөҕө бааллар. Ол дьээдьэлэргэ буоллаҕына биһи оробуочай үтүлүк бүтүннүү тигэ охсон бүтүннүү ыалынан иккилии үтүлүктэрин ол дьээдьэлэргэ түҥэтэлээбиппит. Биир күн хорунан турарын сарсыарда туохтаама эбиэттэн киһи биирдэ бүппүппүт. Ол айылаах оҕото олорор дьоннордоох эбит. Хаҥа дьылга персонаж буолан сылдьаллар өссө. Аны хаҥа дьыл буолла даҕаны дьэ остуоруйаларынан араастык таҥнатан э былырыын оннук сылдьыбыппыт быйыл баҕас атыннык сылдьабыт диэн. Атынан хыарҕалаах атына сылдьар түҥэтэр эмиэ дьоннор бааллар түмсүүлэр. Оннук сылдьан биирдэ хыархалаах туохтан охтон түһүөхпүтүгэр дылы. Сөдьэ. Уонна химмиир били тэбэннибит даҕаны маны химмии толоруохтаахпыт. Хороҕор халаакканнан барабыт. Елизавета Юрьевна Эркээни диэн түмсүүлээххин дии. Дьэ Эркээнигэ эн биир нэһилиэги өктөмөрө хабаҕын да эбэтэр ити Эркээнигэ бар нэһилиэктэр барытын хабаҕыт. Оттон биһи бу саҥа буолан пока Чапаева олохтоохторо баарбыт, онтон Өктөм. Ону Төхтүртэн эмиэ кыттыһан эрэллэр. Бэҕэһээ кэлэн концертка ыллаабыттара. Онно биһи оттон наһаа үчүгэйдик харысхал оҥордубут. Онон биһи хайыбыт бу тэтиҥ маһынан, ону ити биһи Ольга Алексеевнабыт инньэ оскуолаҕа үлэлиир буолан онно үлэлиир уолаттары да кэпсэтэн игин ойуу түһэттэрэн. Онтон элбэх киһи кыттыһар. Ону биһи ол туохпутун харысхалбытын онно бу Аленаҕа тиксэрбиппит. Бэйэбит арчылааммыт, алгыстааммыт. Аны ити харысхал диэн улахан туохтаах эбит. Эдьиий да этэринэн тимири наһаа туохтаамаҥ диэн ити буойуттар буоллаҕына сыдьалларыгар карманнарыгар игин укталларыгар ардахха хаппахха игин ити таҥас тимир игин наһаа ыарахан дииллэр ээ. Онон. Тэтиҥ маһынан, холобур мин нэһилиэкпэр олорор айдарыылаах киһи буоллаҕына, бэйэтэ алҕаан туран, биир күн олох алҕаан турааран, уон туоҕу бэйэтэ тэтиҥинэн оҥорон баран бэлиэлэтэн, үүттээн аҕалан биэрбитэ. Бу көннөрү харысхал буолбатах. Тэтиҥ былыр-былыргыттан этэллэр батта бу абааһыны үүрэр туох диэн дии батта. Аны туран былаана үөһэ өттүгэр былаана хатырыгын кыратык хаалларан кээспит. Хабыммынтын тоҕо ыраастаабатаххыный диэн хаатым мин бырынчык баҕайыбын диэм эппиппэр буолайта итини ылан ыстаатахтарына даҕаны ити улахан көмөлтө буолар диэбитэ. Онон ити харысхала ким оҥорбут киһибэр наһаа махтанабын. Уонна ол ити нэһилиэккэ буоллаҕына администрация өттүттэн көмөлөһөллөрүгэр ити Дмитрий Николаевичка даҕаны, Егор Николаевичка даҕаны үрдээҕин махтанабын. Ону таһынан кулуубум кыргыттара. Ити кулуубум кыргыттара буоллаҕына туох баар туох баар холобур тэрээһиннэрбэр бастакытынан көмөлөһөллөр, иккиһинэн буоллаҕына принтердаахтар бэчээттиир. Инньэ гынан мин түөт туохпун файл папкабын кинилэр толордулар. Ахтыылары телефоҥҥа бэчээттии-бэчээттии мунньубут 103 ахтыыны телефоҥҥа бэчээттээбиппин улуус баһылыга Алексей Михайлович бу һөҕөн хата бу хайдах буолаҥҥын бу телефоҥҥа бэчээттии сылдьаҕын диэн принтер аҕалан биэртэрэ. Принтер уонна монитор. Онто хата киһилэр хааттылаан илээт. Көмөлөһөллөр. Көмөлөһөллөр, аха. Дарья Ивановна, эн Төҥүлү нэһилиэгэр түмсүү халайааччыта буллаҕын дии. Онон Төҥүлү нэһилиэгэр мин билэрбинэн үс нэһилиэк сыстаһытыр буолуохтаахтара. Тумул, инньэ гынан итини барытын хабаргыт буолуо. Төһө улахан Оттон иэннээхтик үлэлиир олоробут? аһаа биһи Таратка үс киһилээхпит. Тараттан мин бэйэм тумулбун уонна ол Төҥүлүгэ сылдьабын. Уонна биһи баҕалаахтар кими баҕарар ылабыт ээ. Мин дьонум билигин холобура 65 эдэрдэр диэн алтоннартан тахабыт дьоннор уонна бары хэттуоннартан тахабыт дьоннор. Ону таһынан түөрт киһибит аҕа уонуттан тахабыт дьоннорбутун ити туох түмсүү ытык дьонноро диэбит сөп. Олорбутугар бу кыргыттар эппиттэрин курдук эмиэ көмөлөһөбүт. Ити кырдьаҕастар декадаларыгар хайаан даҕаны бэйэбит түкпүт туохпутун эмит подарок биэрэбит эбэтэр быйыл күһүн туох биэрбиппит заготовкаларбытын, игин ким тугу аҕаларын. Онно сүрдээҕин үөрэллэр эбит бу кырдьаҕастарбыт. Билигин Кыайыы күнүгэр эмиэ туох аҕыс сылынан хайаан да биэриэхпит диибит уонна туох ити түөрт чилиэммитин улуустан заданиелаах олоробут. Биһи биһи түмсүүбүтүгэр түөрт ол кырдьаҕаспытын хайаан да видеоҕа устаммыт бэйэлэриттэн ахтыыламмыт туохха киллэриэхтээхпит үйэтитэн улуус тугар телеграмҥа угуохтаахпыт ону буоллаана мин ити кулууптан биһини кытта Афанасий Константинович үлэлиир ону биһиги все-таки саастаах дьоммут онон бытааннык хайыыбыт ону эдэрдэри кытта маннык сылдьан устуохпутун баҕарабыт диибит кинилэр все-таки ракурсун игин баһааран хайдах бу сырдыкка хараҥаҕа уһулларын биһи оччо баһаарбат дьон буоллахпытчи. Уонна ата түгэнинэн туһанан эттэхпинэ илии сылааһынгар биһи кыргыттарбыт биэс кыс билигин даҕаны истинэ хайдаллар олох. Илиилэрин араарбакка диэн. Илиилэрин араарбакка балтараа сылы быһа тохтоло суох наһаа суох үлэлии сылдьаллар ону биһи олох наһаа хайыыбыт кинилэргэ олох махтанабыт даҕаны уонна олох вообще киэн туттабыт ити кыргыттарбытынан. Ол иннинэ холобура тохсуо этилэр, онно сорохторо ити доруобуйаларынан игин били тохтоотохторо дии уонна дьиэҕэ эмиэ дьиэлэригэр, уоттарыгар эмиэ били кыһалҕалар туохтаан туораабыттара. Араас олор миирнэйдэртэн игин биһи туохтарбыт үрүҥ көмүс волонтердарбыт ити илии ылааһыгар көмөлөһө олороллор. Көрөр аны туран буоллаҕына эһиги Россия бу үрүҥ көмүс волонтердарын кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэбит диэбиппит дии. Федеральный таһымнаах олору проекттары кытта хайдах үлэлэһэҕитий, атын регионнары кытта холобур атастаһыы инньэ хайдах барарый? Ити буоллаҕына биһиэхэ бу холобур ыйга үстүү региону кытта көрсүһэбит. Былырыҥҥаттан Олбөҕүй. Оттон не гынабыт? Ыйга диэн Биир ыйга. Үс үс регион кытта тоҕо диэтэххэ биирдэрэ көрсүһэн баран бүтэн хаалбаппыт. Биһи холобур бу туохтары кытта Калмыкиялары кытта биэстэ көрүстүбүт, Владивостоктары кытта үстэ таҕыстыбыт, Волгоградтары кытта түөттэ таҕыстыбыт, Омскайдары кытта иккитэ таҕыстыбыт, Новосибирскайдары кытта чэтиндик бараларын кытта хастыыда да били биирдэ көрсүһэн баран темаҥ атын эмиэ кэлэр. Кинилэр хайдах үлэлииллэр эбитий эмиэ эһи курдук да эбэтэр туора арый? Атыннаах. Атыннаах кинилэр буолла оройуоннарынан бу биһигини куруук өҕөллөр. Бу хаха сирэ наһаа сомоҕолоһуулаах, эһиэнэ буолан баран эбэһээт киэҥ хабааннаах диэн били хайгыылларын үөрэ истэҕин бу биһиги республикабытын хайгыыллар диэн. Холобур ити туохха бүгүн ыыталаабытым кыргыттарга бээһэ республика тыва буолла холобур биһиги бу волонтердарынан киэн туттабыт холобурун ыллахха биһиги биир санаалаахтарбыт хаха сириттэн наһаа киэҥник үлэлииллэр диэн баран били ыыппыт хаартыскаларбын таһаарбыттар. Аха, инньэ гынан били мин сыалым-хоругум диэн бу тыаларга тыа түмсүүлэрин тыалар буоллаҕына бу түмсүүлэрэ хуохатамматтар ээ. Ыалдьыттар кэллиннэр, туох көрсүһүү буоллун, астарын туппутунан кэлэн баһаар буоллун, ууга барыы буоллун барытыгар биһиги бу киэн тутта кэпсиибин, бу биһиги үрүҥ көмүс волонтердарбыт түүннэри күннэри астаан иҥин барытын Этэргэ дылы үчүгэйгэ куһаҕаҥҥа барытыгар биһиги эбэлэрбит, эдьиийдэрбит, ийэлэрбит Аһан бөҕө буоллаҕа дии. Көрөөччүнү холбуохха, истэбит үтүө киэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Үрүҥ көмүс волонтердары барыларын эҕэрдэлиибин. Амматтар эбин Егора Мутальфиевна диэммин. Дьэрэ. Бу Лебедкана Алена Васильевна эҕэрдэлиибин. Мин оҕобун олох Хабаровскайга көрсөн Гостиницаҕа түһэрэн астаан, бу бээһэ да куоракка Якутскайга аҕалан бүгүн бу таксинан олордон ыытан илдьэ иһэр. Бу ханнык бааһыран иһэр. Алена махтал, дьиэ кэргэн барытыгар үчүгэй буол. Молодец. Махтанабыт эрийбиккэр, эһиэхэ эмиэ барыта этэҥҥэ буоллун диэххэ. Салгыы бу WhatsApp-ка кэлбит илдьиттэргэ киириэххэ, Аммаҕа Амарах сүрэх диэн волонтерскай бөлөх үлэлиир Рима Васильевна Алексеева салалтатынан эҕэрдэлиибит, махтанабыт бука бары диэн эмиэ ити курдук волонтерскай хамсааһыннарга көмө буол эҕэрдэ ыыталлар. Тулаайах оҕолорго волонтер быһыытынан үлэлиэхпин баҕарабын, ханна хайдах киирэбиний диэн ыйытыылар. Наһаа үчүгэй биһи үөрэ көрсөбүт баллаада. Мин эппитим курдук эбээлэрбит биһиэхэ олох көмөлөһөн аҕай олороллор. Тулаайах оҕолорбутугар бастатан туран эбээ буолаллар, кэлэннэр бэйэлэрэ бэйэлэринэн олох мастер-класс көрдөрөн, этэргэ дылы боростуой алаадьы астаан, лэппиэскэ астаан, аха киһи хайдах тутта сылдьыахтааҕый, эбээҕэ амарах буолуохтааҕый диэн били барыта бэйэлэрин холобурдарынан Бырааһынньыктарга ыҥыраммыт эмиэ шашлыктаттаан. Аны тимааҕын эппиппит курдук били хайдах көмөлөсөҕүтүй бэйэ-бэйэҕитигэр диэтэххэ буоллаҕына Холобура, республика араас өттүгүттэн биһиэхэ холобура биһи оскуолабытыгар көмө кэлэр. Ааспыка бу Алсиб тематынан, аха Аляска Сибирь тематынан оҕолорбун илдьэ, тулаайах оҕолорбутун илдьэ ыалдьыты тахса сылдьыппыт Төҥүлүгэ. Наһаа үчүгэй эбээлэрбит көссөн, наһаа таракка, наһаа ол Алсиб кыттыылаах, аха кыттыылаах били кыргыттарайын бааллар эбит, аха ол олор ыйын кытары көссөн оҕолорбутугар историческай да буоллун, аха били Ааһа, бу баар аһа. Бу бараммыт кыдьыыппыт. Онно бу бабушкаларбыт көрсөн диэн олох наһаа үчүгдүк көрсөннөр олох улахан махталбытын тиэрдэбит. Аны ол ыалдьыттаан ыалдьыттаан бараммыт киэһэ төннөн кэлэрбитэр аны сыалы биир куул куулунан балык биэрэн ыыттылар оҕолорбут. Бэйэлэрэ Инньэ гынан били маан эппитим курдук сэттэ семьялаахпыт. Ол семьяларга дьэммит наһаа үчүгдүк ол астарын тархатын кээсибит. Үөрэ-көтө бары таастарын тута-туталар сүүрэн кэлэ-кэлэ хомуйан бардылар. Аны ол куулбутун була эттэххэ диэн балыкпытын эттэххэ диэн эбээбит бэйэтэ балыктаабыт. Ааха, инньэ гынан ол дьиэтигэр ырытыннаран. Аны итинэн эрэ буолбатах, холобура араас улуустан бартын ус буоллун, туох буоллун, эбээлэрбит бартын ол оннук аҕаланнар туохтуу сылдьар. Өтө тэрээһини ыытарга буоллаҕына сип команда үлэтэ буолар. Оннук эбит Администрация, кулууп, музей үлэһиттэрэ, ити дабайаан, били арчылааһыны дабайаан кулууп оҥорбута уонна таракка балаҕаҥҥа Тарат балаҕанын коллектива ровно көстө турар. Ону биһи эрэ холобура нэһилиэк барта кыттыһар. Олотокор общественный хамсааһын бэйэтэ эрэ буолбакка, бу толорор толорор били былаас диэн исполнительный власть толорор былаас дьаһалта кулууп өттүттэн көмөлөһөр буоллахха күүс буолар диэн. Итинник өйөөтөхтөрүнэ үлэн били ордук көстүүлээх тахсыылаах буолара. Сөп. Ити көрөөччү бар, ону холбуохпутугар диэри бу Верхоянскайтан наһаа үчүгэй киһини долгутар илдьит кэлбит сөп. СВО ветераннарыттан Хабаровскай 301 госпитальга эмтэммит буойуттартан Аленабытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит диэн Данилов Лебаттан. Итинник курдук уолаттар бир барыларын чөбөтө билсэҕин, хин бир кинилэри сибээс тутар буолуохтаах. Сибээс тутабын. Ханна хайдах буолбуттарын, ханна тугу үлэлиир кэпсииллэр дуу? Кэпсииллэр. Үлэ түмүгүн курдук көрөҕүн булаа диэттэн. Онтон били били туох буолан хаалар, убай брат буолан хаалар. Уже маннык бэйэм дьоннорум курдук буолан хаалар. Ол иһин бартын хаалла аны билин передовойга киирээр туран мэрийэллэр уолаттар. Дьэ эдьиий алқас биллибэтэх бутах билдилэр конечно онно эмиэ куһаҕан буолар. Ону кэтэһэҕин киһи хаан кини хаан кини сибээскэ таххарын. Таххабатаҕын дьэ уолтаттан итаанчы киһи баар дуой. Anta баар диэтэхтэрин дьэ һуу диэн. Тэрийин. Махталлаах дьыаланы оҥоро сылдьар Алена. Киһи долгуйар. Бүгүн Алена хаты дьэ кэлэҥҥит бу киһи ыҥыра хатааппыт ыраатта дии. Бу эфиргэ били Хабаровскайга олорор буолан бүгүн ыламмыт хата наһаа үчүгэй дьоммуту эһэргэбитигэр көрдөрөн бу маннык курдук дьон биһиги үлэлии сылдьар буоланнар тыргылы тирэхтээх курдук хананар буоллахтара дии уолаттар. Олох үтүө дьыала. Биһиэхэ өссө көрөөччү бар, истиэххэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Алло, это кинилэр барахсаттар оҕолорун ыытабын ээ, ити наһаа элбэх оҕо баран өлөн эрэр. Дьэ туох аналлааххытый? Биир боппуруос бүттэ. Баһаалыста. Ити элбэх оҕолорбут сүтэн эрэллэр диэн онно ханааларгытын итиҥ дииллэр биир. Оксана анал байыаннай дьайыыга бэйэҕит көрүүгүтүн? Мин бэйэм оҕом сылдьар. Сылдьар уон баран былаана ити хайдах диэн этиэххэ сөбүй билигин былаана кини хотя штабка олорор эп но ол гынан баран былаана билигин данное время туох оҥордо снаряд ити дронунан туохтуурга проект көмүскээн ол туоҕа ааһан сирийнэй туохха барда. Онон били уолум эмиэ иһин чэ туох эрэ кыраны оҥоро сылдьар эбит диэммин били онтубуттан били туохтуубун уонна хаамай күнү быһа били сыыһа-халты тутунна даҕаны передокка эмиэ ааспыкка ыытан кээспиттэрэ передокка. Ол онно барбытыгар олох дьэ онон били субуоҕа сылдьар төрөппүттэргэ бараларыгар наһаа ынырыктык били туохтуубун өйдүүбүн Уонна били уйадыйахпар дылы кинилэри били туохтуубун. Өйүүбүн. Өйүүбүн, өйдүүбүн. Ааһа. Өп, аны туран ыйытыларбытыгар кириэххэ Алена Лебедкинаҕа дьэ истиҥ бөҕөрдө бөҕөтө кэлбит. Кролик тириитин эһиэхэ ыытыахпын сөп дуо? СВО-ҕа ыытарга таҥас оҥорорго диэбиттэр. Ото кыһыҥҥы бириэмэҕэ үчүгэй. Тоҕо диэтэрин онно били туох оҥороллор. Уу хилбик буолла ытыйар буоллаҕа дии. Ол иһин бу биһиги бары кыттыһан туохтары ити сиэлтэн истиэлкэлэр оҥоробут. Олор мин эбээлэрим эмиэ начаас түргэн баайытык ол истиэлкэ оҥоро охсубуттара. Аны туох кыһыҥҥы курдук буотах чараас гынан оҥороллор. Билигин уже Атах уутун оборор, массаж курдук буолар, онон бар өттүнэн туһалаах диэн. Эчи кролик тиритэ да. Сиэл, кылгы иэлэ. Кролик киэнэ буоллаҕына кыһын баҕар хөп буолуо буолан баран ити ичигэс дойду буоллаҕа дии. Инньэ гына хытыйан уонна туохтан эрэйдиэ Бачыҥкаҕа да Чэһи сиэлинэн оҥороргут ордук. Сиэлинэн оҥорор ордук диэн этэбит. Сөп, манна буллаҕына Трофимов Петр Петрович позывной Белый Петрович диэн Росуолда чулуу байыһа тиийдим. Волонтердарга Чолан Хабаровскай волонтерер Алена Лебедкина истиҥ эҕэрдэбин ыытабын, махталым муҥура суох, баҕарабын доруобуйаны диэн баҕа санаатын тиэрдэр. Уонна кыайыы буоларыгар баҕарабын диэн эмиэ ити курдук санаатын үллэстэр. Эһигини хайгыыллар, наһаа маладьыас эдьиийдэр эбээлэр, кэпсиилэрин истэн киһи уйадыйар, кытаанах доруобуйаны баҕарабын, өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри диэн эһиэхэ баҕа санааларын Махтанабыт. Аны туран буллаҕына бу киириэн баҕалаахтар эмиэ наһаа элбэхтэр эбит сөп. Доҕордоох эрэ дьон улаҕыт тоо диэбиттэр. Биһигини Баҕалааҕы барытын. Хайдах ити эпиппит бу улууска холобур Чамаарга бар эбит, оттон Ньурба атын нэһилиэктэрэ хайдах Баар, баар эмиэ. Атын нэһилиэктэргэ эмиэ баар холобур. Бу үрүҥ көмүс волонтер быһыытынан. Үрүҥ көмүс волонтер. Бу холобур Маалыкайга баар, Иэйэхсит түмсүү, Первый Хаҥалас Калаас түмсүүтэ диэн баар, бу Маарга баар. Онтон атын түмсүүлэр элбэхтэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу биһиэхэ бу киирбэккэ туспа түмсүү курдук бааллар. Ону барыларын маннык халайан түмэр кыах да суох. Оҕотох, оҕотох. От кыах да суох. Онно буоллаҕына бу туох диэхпиний били киирэллэр ити эппиппит курдук. Уонна буолла кыайбакка уурайааччы баар, уонна бэйэбит туспа үлэлиибит диэччилэр бааллар Ити холобура нэһилиэккэ түмсүүлэр элбэхтэр дии. Ийэ түмсүүтэ, эбээ түмсүүтэ, аҕа Дьахтар түмсүүтэ. кэмитиэтэ. Интэриэстэринэн кулуптар. Итинтэн атын буоллаҕа дии. Биһиэнэ атын, ааха. Олох волонтердар диэн туһунан. Волонтердар диэн. Үрүҥ көмүс волонтердар диэн. Бу туохха Арассыыйаҕа 89 эрэгийиэн баар буоллаҕына, онтон бу биһиги Саха сириттэн эрэгийиэн бу биһиги буолабыт холобур да. Ити волонтерскай хамсааһыҥҥа кыттар. Онон ити бу биһигини билинэллэр дии саныыбын. Ол иһин отто ити мин махтанабын ресурснай центрга ити Айыллаан Винокуров ити форумҥа илдьэ барарыгар онно биһиги билсэн уонна аһылыы бараммыт эмиэ онно всероссийскай туохтарга аахсыйаларга кыттабыт. Мантан холобур бу төрдүс сылын бу недоношкаларга ити итэҕэс төрөөбүт оҕолор перинатальнай центрдарыгар баҕа өттүбүтүнэн бары улуустартан хомуйан ити бэргэһэлэри, билеттары иҥин титэммит бу эмиэ илдьээри сылдьабыт үлэспиттэр ол иһин. Уонна ону таһынан биһиги Мосволонтердар, московскай волонтердарга илдьэммит форумҥа бардахпытына эбэһээт ол тарапышкалар тарапышкам с любовью диэн всероссийскай акция онно эмиэ дьэ бу хомуйан илдьэммит онно туттарабыт кинилэр буоллаҕына антах туттараллар онно эмиэ хаартысканнан видео тугунан видеоннан туохтара аҕаламмын көрдөрөбүн бу дьоннорбор хайдах илдьэн туттарбыппытын иҥин били опыт атастаһыытын кэпсэппиппит дии атын регионнар кытары хайдах хайыгыт диэн. Ону ити опыт атастаһыыга били хаста даҕаны сылдьан иһиттэхпинэ атын регионнарга үрдээн маннык волонтердарга көмөлөһөллөр эбитэ. Көмөлөһөллөр эбитэ. Олох зеленая дорога дииллэр диэн кэпсииллэригэр биһиги волонтердарбыт биһиэхэ холобур тэрээһиммитин ыытарбытыгар бу помещение наада диэтилэр да биһиэхэ биэрэллэр дииллэр. Аны буоллаҕына ити эдэрдэр эмиэ олох туох тугу ыытабытый, тугу көмөлөһөбүтүй диэн уонна биһигини үөрэтэн уонна туох бар эппит ити ссылкаларбытын импортын оҥороххон биэрэллэр дииллэр аһынан. Наһаа элбэх тэрилтэ көмөлөһөр эбит кинилэргэ. Азия оҕолоро норуоттар ыккардыларынааҕы оонньууга эмиэ эһиги кытынныгыт. Хайдах үлэлэстигит? Үчүгэй. Ой, дьэ наһаа үчүгэй баҕайы өйдөбүл хаалан хаалбыт. Тугу гынныгыт Онно туох баар били түһүлгэлэринэн араартаатылар. Ол аата ким эрэ бассейҥа, ким эрэ спортивнай, э, спорт зал туохтара ити Араас хайысхаларга Араас барылар. хайысханы. Биһиги дьотохпут. Мин чолбоҥҥо сылдьыбытым, дохсуҥҥа сылдьыбытым, хас да сиргэ уларыта сылдьаллар. Наһаа үчүгэй олох. Онон хуохтар били сылдьыбыт дьоннор хүрбэччэ буолан. Мин тугу үлэлэһэҕит онно? Онно буоллаҕына кэлбит омуктары раздевалка илдьэбит, онно сопровождайдаан сылдьабыт. Аха, дьэ аны туран был эрдэттэн кумаахыга дорообобутун, ханна баралларын, ол английскайды ол туохтыы атын омуктардыы билбэт буоллахпыт дии. Ону эрдэттэн дьэ бэлэмнэнии бөҕө. Бүгүн манныктар кэлэллэр эһиэхэ. Онон дьэ ааһа онон настройка кытаанах дьэ. Уонна Өрүү бөҕөлөр ол. Араас регионнартан, 30 регионтан кэлэн кыттыыны ылбыттар үрүҥ көмүс волонтердарбыт. Олору кытта көрсөммүт биһиги Хака иһэрин ыһыаҕын көрдөрбүппүт. Мастер-класстары буойуттарга эмиэ ол харысхалы оҥорорго, хахалыы харысхалы оҥорорго кытта үөрэппиппит. Уонна төгүрүк остуоллааммыт уопута тастаспыппыт үлэбитинэн. Ону наһаа махтаналлар. Биһи дойду бөҕө сылдьабыт. Бу Саха сирин үрүҥ көмүс волонтердара быыс буланнар биһигини барытын билиһиннэрдилэр диэн. Уонна биир всероссийскай бырайыагы Петрова Надежда Прокопьевна диэн мин холбуйааччым халайар. Ол тугунан эмиэ күүскэ үлэлэһэбит. Бу хас биирдии эбэ аан бастаан билиэхтээх бу дойдутугар баар ити түмэллэри диэн сөп. Ону кытта билсиһэммит биһиги ити эмиэ үс киһи туох ыллылар наҕараада. Били күүскэ үлэлэһэр дьоннор оннук хас биирдии проектаах киһи туохтуур бэлиэтиир. Валентина Васильевна биир үйэтитиигэ үлэлиир туоҕа хаһыат нөҥүө Уонна ити ахтыылары барытын мунньаһыппат кини холуур мин ахтыыларбын былаана киниэхэ ыыттахпына уонна бэйэтэ ситэрэн биэрэн бэйэтин өттүттэн туох радиоҕа биэрэр хаһыаттарга биэрэр ону таһынан кинигэ оҥорон таһаарды буруолуу сылдьар кинигэбит аата ким диэн кэскиллээх Ой, Кэнчээри кэскилбит туһугар диэн. Сөп. Дьэ, махтанабыт бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккытыгар бириэмэбит түмүктэнэн эрэр. Дьэ, Алена, эйиэхэ бу махтал бөҕөтө кэлбит. Онуттан бу ол кырдьык убайдаргар, бырааттаргар, онуттан эйиэхэ хаамай бу дьон хайдах көмөлөһүөхтээҕий диэн түмүк курдук этиэххэ эрэ. Оттон уопсайынан төрөппүттэр игин звоннааччылар хөп ити туоха службалыырдар армия служба дьолго төрөппүттэрэ эриэн көрдөһөөччүлэр игин хөп биһи оҕолорбутугар маннык наан бара сылдьан дуо диэннэр а так туох баай улахан баҕа куорат сөп ол иһин хоҕотох ки успейдаабат били. Паспористыбаларбыт эмиэ бааллар, кинилэр эмиэ сүүрэллэр да, биир массыына бар, ол кыаллыбат, итиннэ массыыналаах киһинэ дьигин элбэх успейдаттаҕа тэһэр. Ким бар көмөлөһөн хөпчэ Аха, ону холобура такси ханата үрдээбитэ дии, ол иһин олох туох уолаттар эми аһанабын да, кэлэннэр былтыралыы тыһынчаа төлү-төлү князь балконка бараллар инди курдук. Онон холобура онно олохтоох киһи көмөлөһүөн хөп диэн Олохтоох киһи көмөлөһүөн Ыҥырабыт. Махтанабыт, болҕойон көрбүккүтүгэр уонна тэһиэхэ эмиэ ситиһиилэри бу курдук үтүө санааҕыт үрдүккэ эһигини барыгытын кынатты турарга баҕарабын. Доруобай этэҥҥэ эрэ сылдьын доҕоттор. Махтал. Махтанабыт күндү көрөөччүлэрбитигэр, болҕойон көрбүккүтүгэр үтүө кээһэни баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.